Фосдарӕг, фыййау, хӕдзары куыстытӕ хъуырмӕ, фӕлӕ адӕймаг царды ад арфдӕр зӕххыл фенкъары, ӕрдзы уидӕгтӕ дзы ацӕуынц. Дымгӕйы ныхас, кӕрчыты хъуыд-хъуыдат, къӕбылайы рӕйын, уӕрыччыты мӕстурвосы уасын сӕхӕдӕг дунейы сконды музыкалон нотӕтӕ сты. Джызӕлы уынгты ауайон, уазӕгуаты бауайон, Ортуй цыма Мураты хӕдзар у. Сӕумӕ дӕм бауайӕм. Ӕцӕг ирон цыд акӕнон. Мурат! Фӕцӕуын, фӕцӕуын! Ема дӕ бон хорз, Мурат. Кӕй бон и хорз. Уыныс мӕнӕ ӕцӕг хохаджы хуызӕнӕй дӕм ӕрбацыдтӕн. Уӕллӕй дӕ. Дӕ фосмӕ дын базилдзынӕн, бакӕсдзынӕн. Ис ахӕм гӕнӕн? Уӕдӕ, уӕдӕ, табуафси. Бахиз? Рахиз, рахиз, уӕдӕ. Ема фарно хӕдзарӕн. Бузныг, бузныг. Рахиз мидӕмӕ цоммӕ. Мурат, дӕ дӕ хӕдзар хабӕрттӕ райдайӕм, нӕ? Райдайӕм, райдайӕм. Так, фӕлӕ уӕрм къухтӕ дын радавон, дӕ къухтӕ басидз. А, цӕй, уымӕ, уымӕ хорз тӕккӕ. Ма кӕ. Ам дӕ мӕнӕ кӕрчытӕ дӕр ис уынын, нӕ? Валлай ис цыдӕртӕ. Надхор истытӕ сын ӕвӕрыс уӕдӕ куыннӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Хормаг не сты? Сты. Ма дӕм цы ис? Ото надхор. Азгъӕлӕм дзы уӕд? Азгъӕлӕм. Ам дӕм мӕнӕ дзӕбӕх ӕфснайд сты, кӕд уӕле куыд Валлай сты, валлай. Бахуыстӕ. Мӕнӕ дзы райсӕм. Райсӕм дзы. Ма ӕнӕуи иууылдӕр кӕрчытӕн у. Уыйбӕрц надхор сын цасы фаг у? Ай кӕрчытӕн иу тасы фаг у, фӕлӕ стуртӕн дӕр у, фыстӕн дӕр мӕнӕ куыд у, афтӕ ӕд качан куырой ма ласын ме рыссын. А, ӕз та уӕдӕ балхӕдтон кӕрчытӕн у. Но, мӕ дзы кӕрчытӕн дӕр ӕвӕрын Исты мигӕнӕн сӕ ӕрссын хъӕуы? Но, мӕнӕ сӕ афтӕ куыд у, афтӕ сын зӕхмӕ рыссӕм. Рызгъӕлӕммӕ. Ребята, ӕмӕ хор дӕр хӕрын Афтӕ сӕ. Рауай, рауай. Кӕрӕдзиуыл, нӕ? Писыртӕ кӕм стут? Рауай, рауай. Уыцы тагъд сӕ куыд акӕныс, афтӕ къухӕй дӕр. Ну, мӕнӕ ну, мӕнӕ качан уый афтӕ. Качан. Ахаф, ахафгӕ. О, мӕ уыныс, горӕтаг. Ӕз дӕр Зымӕг афон ма дын айк ӕфтауынц? Зымӕг тынг, тынг нал. Нал? Ницуал, нӕ. Афтӕмӕй иу хатт кӕд ӕрбахсы. Мӕ бирӕ дӕр не сты сысты, мӕнӕ 10-15 цыдӕр ма сты. Кӕрцытӕ уал ӕфсӕст. Фосдарыны хъуыддаг ӕнцон куыст нӕу. Фыдӕбон дзы бирӕ ис. Ӕппынӕдзух хӕдзар цыппаркъахыгтӕм хъусдарын хъӕуы, къӕбицы холлаг фаг, сӕ фӕстӕ ӕфснайд, ӕмӕ уӕдӕ хъуг радуцыны мӕ родтӕн ӕхсыр раттын дӕр у хицӕн фӕллой, фӕлӕ дзы ӕппӕт сӕйрагдӕр у фос уарзын. Сӕ хорз уавӕрыл цин кӕнын, ӕххуысхъуаг куы уой, уӕд сӕм цырд фӕкӕсын, ахӕм зӕрдӕ дары йӕ фосмӕ Мургуаты Мурат. А, уартӕ дӕм уым уӕрыччытӕ, нӕ? О, цом, цом фенӕм сӕ. Уыдон дӕр. Рахизмӕ. Ам дуар размӕ тюк дӕр цӕттӕ кодтай. О, о, фыстӕн, фыстӕн афтӕ рлас-рлас кӕнын. Ай иу кӕндваг. О, райсомӕй дыууӕ тючи изӕрӕй дӕр афтӕ. Так, мӕнӕ гӕбытты фӕцыбырдӕр кӕнӕм. Кӕнон нӕ кӕнын хъыгдаргӕ. Рауай-ма. Афтӕ. Мӕнӕ иуӕндӕс ме схӕстер. Айдӕр мын балӕвар кодтой. Куыд у? Куыд у йӕ ном? Барон. Барон у. О. Мӕ фосмӕ кӕсын дӕр дын ӕххуыс уыдзӕн, нӕ? О, мӕнӕ фысты хорз хъахъхъӕны. Хъахъхъӕны сӕ? Уыду, уыду. Нцадло. Фыдуаг ма кӕд так. Фӕхӕссӕм уӕдӕ дарддӕр. О! Нӕ фыстӕн ӕвӕрӕм. Горӕт кабинеты бадгӕ мӕнӕ чук дӕр нал фӕразын. Ардӕм мӕнӕ сӕркъулӕй ӕрбацыдыстӕм. Дуне дын дзы сӕмбырд нӕ, уый афтӕ ӕнцон нӕу, ӕвӕццӕгӕн, нӕ асӕрфын. Ай, чи сӕрфай? Дыууӕ ртӕ бауадз. Ме уд, ӕвӕццӕгӕн, бензопилатӕй лыг кӕмӕ мын афтӕ блокты хуызӕн ӕппар, ӕндӕр дзы гӕнӕн нӕй. Нӕ фысты бын сӕ фаджыс куыд калдтой, афтӕ ус бирӕ ис. Мӕ уый фӕстӕ йӕ къахтам белӕй, фсӕйнаг белӕй, стӕй та хус кодтам, сӕнар, зӕгъгӕ. Ахӕм хабар. Хъусгӕ фӕкодтон, уыди, уыди, дам, уыцы хъуыддаг уыди. Мӕ мӕгуыр замантӕ уыди, мӕ ахай уыд скодтаиккой адӕм. Ныртӕккӕ та ма. Ныр та ма кӕй хъӕуы? Уӕрыччытӕ уыцы ӕххормаг каст кӕнынц. Мурат. О, мӕнӕн фӕтарстысты ӕмӕ сӕ ӕрбауадзӕм. Тынг дзӕбӕхтӕ сты. Куыд ӕй рацахстай? Афтӕ рауад ме рацахстон. Мурат, ма афтӕ вӕййы мӕ ныззадис ӕмӕ мад нӕ бауагъта йӕ уӕрыччы ахӕм. Вӕййы, ортӕ мӕм ныр дӕр мидӕгӕй ис иу ахӕм. Мӕ ныззайынц, дыууӕртӕтӕ зайынц. Ӕмӕ вӕййы ӕмӕ дзы иуы нӕ райсы, кӕнӕ дзы вообще дӕр иу дӕр нӕ райсдзӕн. Фегом дын. Уадзи, ӕрти баппӕрстон. Мурат, ма дӕм цал фыры ис ам? Иу, иу фырӕй фылдӕр уыйас сысты, 12 мадыл сты ӕмӕ сын иу фыр фаг у. Фаг у, нӕ? О. Ма кӕцы у, кӕцы ардыгӕй йӕ? Ортӕ дынджыр згӕхуыз. А, уартӕ, нӕ? Тынг, тынг фыдуаг у. Цӕгӕй зӕгъыс? Быцӕу кӕны бомӕй разӕй скодта. Мӕ дзы куыд алыгъдтӕ? Мӕнӕ ма йӕм къах авӕрдтон, мӕ ардӕм сгӕпп кодтон, дӕр мӕ маргӕ кодта. О. Мурат, стурӕй, фысвосӕй, каркӕй куыд фӕразыс, стӕй цы дӕ разӕнгард кӕн ахӕм куыст кӕн, хъӕуы куыст? Ӕмӕ афтӕ дӕр зӕгъӕн нӕй мӕ иунӕг дӕн. Мӕ мад, мӕ фыд. Ӕххуыс кӕнынц. Уӕдӕ мӕ хотӕ, ме фсымӕртимӕ. Мӕ афтӕ архайӕм уӕдӕ. Уӕдӕ дӕн чи цы рбахӕсдзӕн, цы гӕнӕн кусын хъӕуы. Фосдарыны куыст уый нӕ фыдӕлтӕй баззад. 100 азы размӕ нырма фосдарыны куыстӕйттӕй уый фыццаджы куыст уыди. Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕ чидӕртӕ йӕ сӕрмӕ нӕ хӕссы. Фос кӕмӕн уыд, уый мӕгуыр уыди. Мӕ ды куыд хъуыды кӕныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ уым ницы ис ахӕмӕй. Ницы, цы, о, мӕ сӕ бар сӕхи нӕ худинаг. Сӕрмӕхӕссинаг цы у, цы нал у, уый кӕрӕдзийы нал иртасынц ныртӕккӕ. Афтӕтӕ. Тигътыл бадын худинаг нал у, фӕлӕ, фӕлӕ фос дӕр худинаг сси. Цафоныл сыстыс? Сахы зымӕг ацафон зымӕгон 6 сахат, 7 сахатыл, сӕрды фондзыл. Ма дӕ фыццаджы куыст цы вӕййы? Цы вӕййы, искӕдмӕ рацӕуын. Цӕгуал, дӕ фос бафсады фысыдӕгъдӕг бахӕр. Уый раст хъуыды у. Уӕдӕ уыдоны уасынмӕ чи Уӕдӕ стӕй тӕригъӕд не сты. Тӕригъӕдтӕ хъуыддаг. Ма дӕм иумӕйагӕй стурӕй, фысӕй, каркӕй. Кӕрчытӕ цы нымайӕм? Уыдон. Фыстӕ цыппар ссӕдз сты, йе стуртӕ дӕр 12 сты ӕртӕккӕ. Уӕдӕ уыдон дуцын дӕр хъӕуы. Ӕмӕ ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ дзы о фондз ӕхсӕз йеддӕмӕ нӕ дуцӕм, иннӕтӕ зиайнӕгтӕ сты. Ам къуымтӕм куы ркӕсин. О, фаджыстӕ ласӕн уӕрдон. Цымӕ йе скъӕттӕ фснайд сты, цом-ма бакӕсон. Уӕд ын йӕ зӕрдӕ ӕлхӕнон, ӕфснайон сӕ, цалынмӕ ам нӕй, уӕдмӕ. Артӕ уый цыма у? Скъӕт. Ага, мӕ уӕрдонӕй ӕз дӕр фенкъуысын. О, кӕсут-ма, ацы фарс сыгъдӕг, ам та ма фаджысты. Ӕвӕццӕгӕн, мах ӕрбацыдыстӕм мӕ йын аззадысты нӕ куыстӕй. Ам искуы рувӕн куы фенин. Мӕ бел. Ӕмӕ нӕ куысты. Ауда, бавдӕлӕм мӕ райдайӕм фаджысы куыст. Нӕ бел уал ӕрвӕрӕм, мӕ адон иууылдӕр батымбыл кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн. Худӕджытӕ стӕм. Тӕккӕ адон виппайды куы ӕфснайон, уӕд Мурат ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, ай цы у, цы, чи мын ӕфснайдта ӕмӕ фаджысты. Ай, куы нӕм ӕрбаййафид ӕцӕг. Ай цӕуын, фӕлӕ кӕдӕм цы акалон? А, уӕртӕ сты цыма сты фаджыс. Ага, цы кусӕг дӕ, Сӕрмӕт? О, нӕ, Мурат. Стӕ, зӕгъын, ӕнӕнхъӕлӕджы дӕ куыстытӕ кӕнон, мӕ зӕгъын, ӕрбацӕудзынӕ, скъӕтмӕ бакӕсдзынӕ, зӕгъдзынӕ. Ай, цы рцыди, цы? Бузныг, бузныг дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Аргъ дӕр ма нӕм цы у? Уым не скъӕттӕ снай. Фӕлӕ ма ам бацамон, хорзы мӕ ӕрбацыдтӕ рӕсӕгы. Ман уӕртӕ уырдӕм. Уӕртӕ уырдӕм калгӕ. Фӕкъулӕй кодта. Ам та цы ис? Ай мӕнӕ хъуг баст куы у. Ӕвӕццӕгӕн дзӕгъӕлы нӕ. Кӕд дуцинаг у. Расӕгӕй хъӕу куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ мадӕн ӕххуыс кодтон хъугдуцын. Ӕнӕуи нӕлгоймаджы куыст нӕу, уӕхӕдӕг ӕй зонут. Ӕмӕ цымӕ мӕ къухтӕ ма мӕм хъусынц? О, ведра дӕр дзы и. Так. Ай йӕ фӕччытӕ афтид куы сты, ницы дзы ис, ӕудылы. Дардӕй дӕр ӕй нӕ ауыдтон. Цы кусыс, Сырмыт? Ой, Мурат, бон ӕрбацыдтӕн мӕ зӕгъын, хъӕдхъуг дуцинаг у, зӕгъ, мӕхи афӕлварон. Ну, хъуыдты ма уа, цом-ма, нӕхи истӕмӕй хорз фенӕм. Цом-ма, мидӕмӕ бахизӕм. О, ныр та стӕм фермӕйы. Кӕд ӕмӕ уый размӕ Муратмӕ уыдыстӕм, уӕд ныр та нырыккон хӕдзарад куыд у, уый базондзыстӕм. Ӕмӕ ныл цас чугтӕ ӕртӕмӕксут. Хоппа! Дзигыло фенкъуысы. Цыдӕр ӕнахуыр уӕрыччытӕ сты, стӕй уӕзмӕ гӕсгӕ дӕр дзӕбӕх стыртӕ сты. Нӕ зон, кӕд заинаг дӕр сты. Мӕнӕ хицау афӕрсӕм. Хетӕг ацы уӕрыччытӕ цыдӕр тымбылтӕ сты, мыййаг заинаг не сты? Мӕнӕ тӕккӕ хъуамӕ дыууӕ къуырийы мидӕг зайын байдайой. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ма иумӕйагӕй дзы цас и ам? 600 сӕры. 600 сӕры. Ер ӕнӕуи исты хицӕн кӕны ам фермӕйы сӕм куыд ӕндӕрхуызонӕй зилут? Ног уавӕртӕ? Ног уавӕртӕ ахӕм диссагӕй дӕр нӕм ницы. Куыд ӕмбӕлы сын хӕрын кӕнӕм, хос уавӕртӕ нӕм дзӕбӕх и, корм нӕм и. Мӕнӕ бон куыд у, афтӕ сӕм зилӕм. Ӕппын ын цух ам лӕууынц зымӕгон? Зымӕгон у. Мӕнӕ акутмӕ сӕ зайын рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд сӕ йеддӕмӕ нал фӕуадзӕм. Уый тыххӕй мӕдтӕй фӕзайынц мӕ цӕмӕй адӕймагӕн сӕ сӕвӕрӕг мидӕмӕ ласын ма хъӕуа. Ам ӕнцондӕр у мӕ цардыгӕй равзарын ӕмӕ сӕ мидӕмӕ бакӕнӕм кълеткӕтӕ. Куыд зайынц, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕ сӕм бакастӕн мӕ дзӕбӕхтӕ сты, ӕнӕуи сӕ пъарод сӕ мыггагмӕ гӕсгӕ. Цавӕр сты? Хуымӕтӕг не сты? Ацы парод уыди Стъараполы йӕ куыдӕй рауагътой. Мӕ уымӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ дзы махмӕ дӕр схӕццӕ сты. Мӕ дзы мӕнӕ адонӕй пайда кӕнын ацы пародӕй. Дзӕбӕх привестӕ дӕттынц сӕ уӕрыччытӕ. Уже сыл ӕхсӕзгай мӕйтиттӕ куы вӕййы. Уӕд сӕ дзидзайӕ 20 фондзмӕ 20 килойы сӕ вӕййы. Ерсӕммӕ нӕ кӕсын, мӕ уӕлейы ахуырстытӕ сты цӕмӕ. Уый уже ветеринарный мероприятитӕ куы вӕййы, уӕд сӕ отметкӕ фӕкӕнӕм, уый тыххӕй мӕ кӕцы сӕрӕн скодтай, цӕмӕй ӕвзӕр адӕймаг ветеринар конд уыди ӕви нӕ, цӕмӕй сӕ иртасой уымӕ гӕсгӕ, сӕ афтӕ краскӕтӕй меткӕтӕ сыл сӕвӕрӕм. Иумӕ дзы куы бауайынц, мӕ мӕ фӕтӕрсдзысты. Къуылых у. Кӕд мӕнӕй фӕтарсти, мӕхи къуылых скодта. Адон цы хъӕуы цы, цӕуыл уасынц? Фӕлӕ уын раст зӕгъгӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕ уасынц. Мидӕгӕй уӕрыччытӕ сты, мӕ сӕ уӕрыччытӕй уасынц. Мӕнӕ сты уӕрыччытӕ. Ӕддӕмӕ дӕр, дам, сӕ ис рауадзӕн, ам мӕнӕ сӕхи аирхӕфсынц. Ауӕдӕ мах цы рауадзӕм? Рауайут, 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 рауайут. Ам та фыртӕ сты. Фыртӕ нӕ? Ай сӕгъдӕр уӕм куы и. Уый нӕхи сӕгъ у. Цӕгӕй? Ахуыргонд у. Цыдӕр жыл жыл жу. Дӕр хӕрницы дӕм? Нӕй. Цӕгӕй зӕгъыс? Хафын дӕр уадзы йӕхи. Алцыдӕр. Сайтан, давай. Цӕвгӕ нӕ кӕны. Давай. Уынут, адӕймаг ӕрбацыд йӕ къухтӕ ӕмдары, уӕддӕр ӕй зоны, къафет сисы ӕви нӕй. Акс-ма, цы зондджын сау. Ам та ног зад родтӕ. Иу-дыууӕ боны ма згъорын райдайынц, стӕй сӕм сӕ мадӕлтӕ сӕ басдӕрынц. Мӕнӕ куыд дзӕбӕх хуыссынц, аксут, куыд дзӕбӕхтӕ сты, уый. Адон сты абердинтӕ, вӕййынц саутӕ ӕмӕ сырххуызтӕ. Адон уынут иууылдӕр саутӕ сты. Ай, дам, абон райгуырдис. Куыд дзӕбӕх у мӕ куыд сабыр бады. Эй, мӕнӕ дзӕбӕх. Мӕнӕ хӕрӕн бынаты хъуццытӕн уыйбӕрц бынат нал фӕфаг кӕны мӕ дзы афтӕ рауайы диссаг у. Иу ахизы, куы ӕфсӕды, уӕд ӕмӕ та уӕд йӕ бӕсты иннӕ чи нӕма хордта, уый. Цы зондджын сты, аксут-ма. Рауай, рауай, ма тӕрс. Нырыккон парковкӕ. Цӕгфос парковкӕ. Хетӕг, ам галтӕ, ам уӕнгуытӕ. Адон та цавӕр парод сты? Адон хӕццӕ пародтӕ сты. Мӕнӕ ай нӕхи абердинтӕ адон хӕццӕ сты. Казахский белоголубитӕ дӕр нӕм ис, ментал хӕццӕ дӕр алыхуызӕттӕ. Рагӕй сӕ хӕссут? Адон ам 11-12 мӕйы цӕуы. Ам куыд сты баст кӕдӕрынмӕ. Адон та уже ногӕй ног заводӕй кӕдон сты гон. Хетӕг цымыдисаг ма мӕм кӕсы. Ай бардӕмӕ чукты хос ӕви цы у? Хъӕмп бӕгӕныйы цъӕлтимӕ хӕццӕ. Барды дзы нӕй? Барды нӕм нӕй, барды сын нӕ дӕттӕм. Махамы... Уымӕй уӕлдай ма сын фӕдӕттӕм корм, хъӕбӕрхор, надхор, нӕзмих. Быныдзух ам лӕууынц. Быныдзух дӕр. Цал хатты сын вӕййы бон? Бон ӕртӕ хатты хӕрынц. Бон ӕртӕ хатты. Чи цӕуы, уыдон бон ӕртӕ хатты, ног баст, уыдон та бон дыууӕ хатты. Ага. Ма цал мӕйы цыдӕй ауӕй кӕнут гал? Афӕдзтӕй цас фӕцӕуы? Мӕйтӕй сыл фӕцӕуы афӕдз, ӕхсӕз мӕйы, афӕдзмӕ, аст мӕйы. Ма цӕттӕ вӕййынц? Цӕттӕ вӕййынц. Ер мӕнӕ ацы гал цӕттӕ у уӕймӕ? Адон уже цӕттӕ сты, адон уже мӕнӕ уӕймӕ цӕудзысты. Мӕ фылдӕр куы алӕууой, уӕд уый пайда дзы нӕй. Нӕй дзы пайда, зӕгъыс? Кӕм мӕллӕг кӕнын байдайынц, кӕм сервисы хауын байдайы. Хъӕуы йӕ федтам, фаджыс куыд хафгӕ у, уый мӕ куыд зын уыдис. Белӕй тачкӕ ласыс ме фӕлдахыс. Ам та куыд ӕнцон у, кӕсут-ма. Цы фаджыс калынц нӕ, уый мӕнӕ ацы къанӕуттӕм ӕркалынц, стӕй йӕ уӕд донӕй рахсынц, мӕ уый дзыхъмӕ ацӕуы. Ахӕм нырыккон уавӕртӕ. Уӕдӕ уыйбӕрц фосмӕ зилын нӕ хъӕуы, мӕ йын рӕстӕг дӕр хъӕуы. Афтӕ та ӕнцондӕр. Нӕ фӕстӕ ссӕдтӕ. Цы зӕгъдзынӕ, куыд куыст цӕуы адонимӕ та? Адон нӕм ӕрбаласынц, куыд, ну, куыд, ну, куыд фӕвӕййынц, уымӕ гӕсгӕ мӕ нын надхоры ссад нӕм вӕййы, хъӕбӕрхоры ссад нӕм вӕййы, семечкӕйы цъӕлтӕ. Мӕ сӕ мын ацы ссӕны сӕ рыссӕм кройы, мӕ сын сӕ нӕм хуымӕтӕг раздатчикимӕ съемӕй байуарӕм. Нӕ фӕстӕ ссӕдтӕ уынынӕй, нӕ куыд цӕуы куыст, цы дзы бахъӕуы рӕстӕгӕй, кусӕнгарзӕй? Кусӕнгарзӕй нӕ хъӕуы мӕнӕ кройы нӕм и, кӕй чи ӕрыссы, уый мӕ йӕм сымхӕццӕ кӕнӕм. Ис нӕм надхоры ссад скӕнӕм, хъӕбӕрхоры ссад ӕмӕ семечкӕйы ссад. Уыдон ӕмхӕццӕ свӕййынц, цы нӕ хъӕуы, уыдон сӕм бафтауӕм мел дӕр, цӕххӕй ӕмӕ сӕ уынӕм нӕм раздатчикимӕ сӕ уыцы раздатчикӕй фермӕйы байуарӕм. Къӕртаты. Тынг ӕнцон, тынг ӕнцон. Хъӕбӕрхор. Уый размӕ хъӕу федтам, къухӕй нӕ надхо куыд ызгъалын хъуыдис, уый. Ам та ма мӕнӕ кӕсут. Ӕртӕккӕ скусын кӕндзыстӕм уым кусӕнгарз ма мын ацы трубайы мидӕмӕ цъирдзӕнис ӕппӕт дӕр хъӕбӕрхор. Уый уым ныллыстӕг кӕндзӕн. Афӕлварӕм, бахизӕм мидӕмӕ, афӕрсӕм, цымӕ мах дӕр бауадзид. Чи зоны, ӕз дӕр фаджыс куыд сӕрфгӕ, уый базонон. Трактор. Салам. Дӕ бон хорз, мӕ ном Сӕрмӕт. Мӕ ном Руслан. Куыд дӕ бамбӕрстон, ацы тракторӕй фаджыстӕ сыгъдӕг кӕныс? Айдагъ фаджыстӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы мӕнӕ бынтӕ дӕр кӕдус кӕнӕм, тюктӕ дӕр цырхӕм, алы хуызы куыстытӕ. Абаддзыстӕм мӕ нын бавдисдзынӕ, куыд цы? Табавси, табавси. Бахизӕм. Ой, ӕндӕр хъуыддаг. Артаг ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы, фӕлӕ иу хафт акодтай, мӕ фаджыс нал и. Ӕндӕра бел, рувӕн, тачкӕ. Афтӕ ӕнцондӕр нӕу. Современный дӕр сты уже техникӕмӕ дзы къухӕй бирӕ кусын нал хъӕуы. Рауайы афтӕ, ӕмӕ ацы тракторӕй асӕрфыс бынтӕ цал хатты бон? Боны восемь часов райдайӕм кусӕм ма изӕрӕй пятмӕ. Уыйбӕрц рӕстӕг бахъӕуы бафснайын? Ну, цӕмӕй сӕ бынтӕ хус уой, ма сын хъарм уа, ма сӕйгӕ ма кӕной фос. Стӕй вовремя сын алцыдӕр дӕттӕм холлагӕй едӕй ӕндӕртӕмӕ. Быдыры дӕр кусӕм, рулонтӕ фӕцырхӕм, семенатӕ еттӕм. Адон хӕххон дзиглойы дзаумӕттӕ не сты. Кӕсӕн мидӕгӕй. Уыцы дзӕбӕх бадӕн, кондиционер, иууылдӕр условитӕ. Ай та уын нырыккон фосдарыны куыст. Уынут утӕппӕт техникӕ, адонӕй хуым кӕнынц зӕххытӕ, адон найгӕнӕнтӕ, адонӕй тюгтӕ аразынц, уӕдӕ дарддӕр та крӕйттӕ. Уынут, адон иууылдӕр хъӕуынц цӕй тыххӕй хӕдзарад куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса. Хъусутӕй куыст цӕуы лыстӕг фосӕй, стурвосӕй бирӕ, уӕдӕ фадӕттӕ дӕр бирӕ хуыздӕр, техникӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ у егъау хӕдзарад. Уӕдӕ дзы цы стур сцӕттӕ кӕн, цыма бахъомыл кӕнц, уый та мингай мӕ сӕдӕгай адӕмӕн хӕрынӕн мӕ цӕрынӕн фаг вӕййы. Рагзаманӕй абонмӕ фосдарыны ахсджиагдзинадмӕ пайда нӕ сӕфы. Фосдарджытӕ амалджындӕр систы. Уӕдӕ нырыккон хӕдзарадмӕ раздӕры фосфӕллой дӕр иу нӕу. Абон куыстуӕтты мулк дӕр, стӕй сӕ фадӕттӕ дӕр сты фылдӕр ӕмӕ зынгӕ хуыздӕр. Зивӕг ма кӕн, ӕмӕ царды хӕрзтӕ дӕхи уыдзысты.